Mbe jauh nanti ya? Bang Jai nak eno. Ni dulu leman ni. Aku para ke jande nanti ya, maka-maka kau. Duluan deh anu. Ah, tu nah. Lalu, muri-muri ke jande live. Bang. Lalu. Iya kan aku. Hai. Hai. Anu, nu, nu, jadi anu, nu. Penting, nu. Oh, no. Live ni, live dia. Live. Ndeq, Dakota. Dah. Ada pengidak. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Klik. Satu, dua. Satu, dua. Klik. Dijawab. Satu, dua. Satu, dua. Nggih, kebetulan ada rudat ini. Nada gaen be tau eh. Baiklah, hadirin sekalian, karena pertunjukan segera dimulaikan. Terima kasih. Satu, dua. Cek, satu, dua. Baiklah, hadirin sekalian, karena pertunjukan segera kita dimulaikan. Selamat malam, Ibu Bapak sekalian hadir pada malam ini. Sebelum saya melekas pada kata, terlebih dulu saya minta beribu maaf. Tabila tuan, tabila sekalian, saya mungkin sedikit bunyi dengan perkataan. Harap tuan terima dengan kasihan. Selamat tuan, selamat datang di halaman yang gelap ini sehingga bisa menjadi terang. Kami dari anggota Temu Karya Tunggal Kayun yang kecuali cerita yang berjudul Cili Daye. Sekian dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cerorot. Nama saya Banget. Ada Renggi juga, Renggi. Balik randang, balik randang berisi jeje. Balik randang, balik randang berisi jeje. Inaq keot, inaq keot, lain andang. Ini zaman lain andang, manis sayang. Balik kandang, balik kandang, tidak jago dede. Balik kandang, balik kandang, aku dede. Terima kasih. Bagi lendang nari diberi sayang. Bagi lendang nari diberi rebenang, labeli tu benang labati. Dara, mau boye. Nah, ada sedompong. Terima kasih. Demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama penampilan daripada putra-putra kami yang telah menghibur pelungguh sareng sami tadinya. Dan untuk yang berikutnya, kali ini kami akan coba-coba menunjukkan untuk Anda bagaimana penampilan daripada biduan-biduan Karya Tunggal Kayun. Dua jelo dua malam. Bagaimana penampilan dari biduan-biduan kami? Mari kita saksikan bersama-sama dan selamat untuk menyaksikan. Lalu, jadah. Aruan, aruan. Sengaq aku kangen laside. Teguh, nggih, sila, sila, sila. Geprek, geprek kan. Terima kasih. Demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama, yaitu tari topeng dan juga tari payung, yang di mana cerita dalam tari ini adalah seperti yang sekarang kita peringati. Itulah yang digambarkan dalam tari payung dan juga tari topeng yang telah kita saksikan bersama-sama dalam rangka memperingati hari kemerdekaan kita bersama. Itu yang tergambar dari tari payung dan juga tari topeng. Nah, sekarang tiba saatnya kita akan beralih ke cerita, di mana cerita pada malam hari ini yang akan kami lanjutkan cerita dari Raden Jagatnata bagian yang kedua pada malam hari ini. Di mana sebuah kisah yang sangat menyedihkan dan cukup mengharukan. Yang pada malam hari ini akan kami lanjutkan dari sesi yang kedua. Nah, bagaimana kelanjutan daripada cerita yang berjudul Raden Jagatnata ini? Mari kita saksikan bersama-sama. Reni, Reni, aruan Reni. Yang dikisahkan di mana Raden Jaya Prana yang diisi dari istana oleh saudaranya itu Raden Jagatnata yang kini berada di tengah hutan bersama ketiga pengasuhnya. Yang dikisahkan Putri Wulan Selasih sudah melahirkan seorang putra yang kini namanya Putra Meno sudah berumur sekitar 5 tahun. Aduan, minta angkol lagi, aduan. Ya, tahu tuh, iya, bongkar. Tadinya, Kak, kami dapat aduh panu dari abang. Wong rende bae pun sekalian, kalau tak arah, tahu, angkol. Hanya aku berduluan, Kak, tahu. Aduan, Kak, tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bangun. Begini aku milih tepuk. Ayo, nunggu becak, bro. Apa kena tu ngemuk? Ada kodon. Pada dan aku demplok. Ini. Ya Allah. Merdeka. Merdeka nih. Aduh, bismillah tuh kandang. Kereo duluan. Barang basah, bantuan. Bismillahirrahmanirrahim. Ide tenut bergerak-gerak. Main-main, ide dah. Walaupun jaq bangkon-bangkon, lamun masalah dengan nine jaq wah, ndeq naraq bau dugaq nuah, ndeq naraq tahen dengan nine sampai 27 kali kemerari, ndeq naraq tahen. Sengaq bengis lalo. Ie wah ongkat maraq batu, bekreot-kreot, tao lu tahen. Ih, gamaq. Dengan oleq lapangan, oleq segale macem, toq merdeka, ite jaq tuh balik toq merdeka. Lelah beperang dulu, merdeka. Weh, mandi ke dulu si daraq. Dengan laeq ie entan. Nu. Ite nurut maraq pejuang saq laeq, mandi siq daraq ite, milu kopek-kopek siq daraq. Lamun dah tanggal 15 seter tadah, stop pun. Ie jaga betul ini gede anak. Iya. Wah. Sakit perase lalo aran. Merariq oleq-oleq olang sekeq. Ndeq tahen. Bilang malem balik pelah. Ndeq tahen, seang, seang. Pecatuq kenyeang ite. Aku tuh dulu meh. Meh tempuh main bangkol ni, dia ada gampang ni. Kecil kalau wanu beli dinding bedora lalu. Nakal. Nah, senine saq nomor 5 ni, ie saq teparan aran bodi, astagfirullah. Ndeq naraq kance pade bodi milik rau beleq ni. Sadun ndeq sadun, nasi cereoq. Amat, Bang. Lamun maraq bodi-bodi maco. Amangkon. Nah. Kan deh. Ai, parah. Wah, mau bayar mabuk pun kena ganda setan pun. Dah. Wah, 17 kan deh. Wah. Hah? Wah, lalo 17 kan deh. Doyong deh, wah. Lalo 17, wah, tanggal, wah, 19 lalo. Kalau begitu, Kanda, kita bersama-sama 17, Kanda. Wah, oh. Di masa. Lebur bunge di sedin pesisi. Aduh, saya serius, senine saq mule ngelor, saya bagi. Lebur bunge di sedin pesisi. Aduh, anak. Tepokombo, teponarukumu, nyaman tunggal. Oi, aron ngantis. Sai kance pade ngantis leq rauh beleq daraq. Araq sekecamatan Geraru, daraq kance pade ngantis. Araq aron semame sai. Mudah-mudahan kalau pelot. Ya. Ini aran manusia, kalau telah dikelakuan. Penuh. Itu mantan pacar saya yang berkelamin ijo ini tak enak. Wah, betul mantan tahun tuan juga mak. Wah. Nah, nah. Ah, ya Allah, ya Rabbi. Ini tadi menelan lo aran. Segerah nek iye dadu si PMK no ni. Penyakit kupak sampi seno. Poro-poro deh. Nah. Segerah nek iye ine penyakit Hidupku lagi ketiban bincang. Hai. Gampang. Wah. Ya, selekoh. Ya, ya, sinarnya terang. Hai, aro. Nah. No, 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 Brian, kan? Lah, Leonos Brian. Dengan ndak lemak-lemak, olahraga mudah, nanti kapan merulung kepanasan. Sa, asa, patut ame. Dong. Nah, lain. Oh. Sek. Ku sulam menang bulai. Sapu. Aro. Nyesel entoq, ada horosen. Angkat nanti nani tok berumur 15, mati sak sering ngentis. Ah. Ande ni nani tok berumur 15, sik kawin ni kance mati. Ape? Mune ranting cakak sikil lah ranjang. Ha, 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 asik. Mune ranting cakak sikil lah ranjang. Lelah saya. Ya salah. Inaq. Segerah ni iye bakas bambu runcing saq wikian ni. Wah, neneq kaji. Ndeq neq leman tukang golen ni. Ande kata tukah semame yang saja tukah. Tukah si mana-mana nani kelas sekeq setengah, TK. Ya salah. Ini aran manusia panas bereq ni. Laguq nani ngeraos-ngeraos, Kak. Ndeqman ketonaran ke si Batur Jeruari. Mau araq leq malam senani, Doktaran Nda Siti Ramah ni galo ajang binte Elan Rokaya, Coki Manohara, Ayu Ting Ting ya jeblok nyentet weti. Eh, nenek kaji, iya, nara nara yang dimakan ini pembang roboh. Laguq araq aran kontek. Aran kontek, nah. Nama pendek saya. Pade aran kance artis-artis lain TV, Ria Ricis. Wah, inaq gamaq apaut lalo rue. Pade anak iri kance artis. Mau keterima YouTuber. Matah mako rue. Karena Ria Ricis. Eh, harus menyerutit dan baik. Sila malaikat akhirnya tenang. Ai. Wah. Aku tempat berlayar perahu Bugis. Aduh. Nah, itu kalau kayak Sila malaikat akhirnya tenang. Tempat berlayar perahu. Saya bernyanyi bukan sengaja untuk menghibur hati hati. Ya, mantap. Maq iye tadahan sai. Lengeq-lengeq semame kaq anu bale. Muk tepu madu. Muk tepu madu lini to telung elo. Terus, terus. Nangis beleqan. Paran aku odok. Itu masih odok. Terus itu mati nangis. Terus, wah. Terus. Terus. Mana dia sepi? Mana? Nangis, nangis. Coba. Paran aku ngerodo. Udah beda sekan, beda. Nangis, wah, nangis. Kadang-kadang, wah, nangis. Nangis. Nangis kau. Itu. Ya. Cara lolot, lolot lagi. Patah. Nah, niku mende berembe aku nikane mari sengaq aku. Kejujur leq kamu, selain bilin kenani, saq wah lalo telang ojok to, jauq eno. Lah ndeq ketahen aku, setiap 17 kan dateng angin sepoe-sepoe jenar, empuq telih, empuq enyet. Nah, jari ndeq ketahen ngoneq-ngoneq aku, mboyaq lah pasangan, dendeq siliq. Ane nu tadahan sai. Lah si jaya tahen lalo kamu nyekel 5 taun metu. Mauq tepemadu. Laguq cerite laeq. Laeq waktu merariq kance Amaq Bangkol. Waktu merariq laeq kance Amaq Bangkol. Iye saq teparan aran menikah di bawah umur. Nani kelas 8,5 SD lain. Araq kelas 8,5 SD. Mau dateng jebak sekolah no sai memilih tepekrosaq, metulak, ya pun araq kelas 8,5. Ih, kelas 8,5 SD. TK doang, ya araq kelas 8,5. Mbe belaq ini kepeng. No. Terus nende kepeng. Araq gelis. Lamun mene model kene aneh, ndaq pai pade rayu. Pengepeng lalu kan. Wah, pade nanti lengkuq-lengkuq model ape? Penakut, iya. Wah, pade, wah, pade kengat semame ke sai. Biran jari ko serdokan li Tanjung Luar. Ini pepeh ni sekolah ini nak di banang makan ni lu kecok ka diri lu. Ndeq naraq dengan taoq, ndeq sekeq-sekeq ngerti. Wah, wah, sakit lalu angan ke sai. Cemburu beli semame. Sengaq ie jari ko sedokan. Ah, andi nak dengan nine tanah bale, jaq ndeq batang lalu baduk. Laguq mau jarang nonton bale. Weh, nani lamun paran kamu bale ke jaran hari, ya, empoh madu. Atau kamu sendiri lalu empoh madu malu. Oh, aku, wah, kebedata ruiq ndeq ketahen, leq kamu saq kance due ndeq tao tangke ipan pangan. Oh, apa kembeqin? Ya, kelalu merantau, angen. Laguq nani lamun udah dateng madu ndaq, ye keq berangkat. Berarti ya kenget madu kau. Oh. Lamun aku seberau. Ah, lapak. Digebo, gebo mujaib. Nang ning nong. Teriak. Lama. Nang ning nong. Bandul bang, dang ding dong, dera amos dopa, tidak kuat, amos dopa tergila-gila, amos dopa jatuh cinta sama seorang biduan. Amos dopa sakit hati, jadi dia sakit hati, selalu cari hiburan, goyang sama biduan. Boleh dilirik, boleh dipandang, jangan diraba. Boleh disuka, boleh dicinta, jangan dibawa. Ada yang punya di gebo, gebo mujair. Anangan dengan nong, anangan dengan nong. Pahuripan, saking dong. Anak tolong naik. Aman dia lalu pengantis, ngarah. Aroan ini asal kita ui, malah kita ngaku anak orang. Aroan ini nak coba. Araq semame betina amaq. Araq. Wih, eh, karo sekali congan. Eh, tiba congan-congan, beres. Hei. Wah. Inaq gamaq. Sabar dulu. Oh, nama. Aran tareng besar. Allah. Dia tahu tadi terenyuh. Aran tareng besar nomor sakit. Agelis menikah. Aran perinaq akhirnya rumpak. Senugaq milik baik toaq. Nilai inaq rumpak asli. Araq. Eh, keter congak. Ya, baru cerita anak. Congak. Ni meres, ni manget. Jeroaru. Telang nafsu. Bagus. Sekedar tengah tidak mati langsung nafsu. Timaq berang-berang semame kelakuq lah lemangan. Betalan beli. Atau nanti kelepet. Arah. Asik. Abang Gol. Oh, Abang Gol. Hei. Lamun ati kan Abang Gol, lau. Au, aru anak, Mas. Kembang labora. Saya nggak nama angkol. Saya ngaku sendiri ke bepadu kance empaq, empaq, empaq Bogor. Empaq Tanjung Luar ni. Eh, empaq apa-apa, pokok meres. Ya, bener, empaq Bogor, pada kene nyala empasen. Au. Dengan anu jamut. Deh. Dene kerepuk senine mempas. Lagu jerumah di metembuah untuk tentu berok. Lain. Deh. Apa? Apa? Ulang nae, sampai bareng nek. Hadirin yang berbahagia. Apa? Kamu nggak susah, susah banget. Apa balik? Serang! Serang! Kami kamu serang. Tiba-tiba. Eh, nanti aku berangkat lalu untuk hadir di tengah-tengah mereka beserta dengan Wulan Selasih. Mari. Momot-momot lagi. Bersama-sama. Au. Sengai tempat dulu kerjaan. Oh, kena. Kami Wulan Selasih, wah, pelik, wah. Au. Momot-momot tadi. Sengai. Kalau merangkul. Ajar punya perang. Eh, siap, siap. Nani sadar. Wah bersih, wah halaman. Dipisahkan siap Raden Jaya Prana yang dilakukan oleh saudara-saudari iparnya sehingga diusir dari kerajaan bersama dengan Putri Wulan Selasih yang saat ini lagi mengandung atau sedang hamil tua. Inilah Putri Wulan Selasih, istri daripada Raden Jagat Ambo yang difitnah oleh Dewi Nawang Wulan dan juga Dewi bahwa anak yang dalam kandungannya adalah buah hasil daripada Raden Jaya Prana. Begitulah fitnah yang dilontarkan oleh Dewi Sekar Taji dan juga Baik, baik. Oh ya, kebaktian itu Putri. Ibu. Kaji. Ibu. Raden Jaya Prana akan menemui saudari iparnya, yaitu Wulan Selasih. Sekarang, aku niatku sudah mencari ibu. Aku perlu tahu, Ibu. Apakah aku bisa saatnya untuk melahirkan ibu? Oh, kayaknya bergerak, kayaknya bergerak lalu ada di situ, dan lampak, dan lampak, itu jangan di dalam itu Putri. Oh, jangan berlampak di situ, ya. Iya, Ibu. Rupanya Ibu sudah lama menanti karena tinggi-tinggi. Benar, benar. Dengan bersama kakak iparku yaitu Wulan Selasih. Ibu. Kaji Raden. Kaji Raden. Bagaimana, Ibu? Kaji. Bagaimana dengan masalah yang saya alami saat ini, Ibu? Oh, masalah saq berembe niki, Raden? Ibu, kamu jangan pura-pura bohong, Ibu. Ndeq kepura-pura niki Raden lengoq, mele jeneng tejelas niki Raden. Kakak ipar, coba kamu ke sini, Kakak. Aku beli tiang nike. Iya, Ibu. Apakah Ibu tidak ingat peristiwa yang lalu, Ibu? Au, jangan ke inget-inget niki Raden, laguq ndeq seperti positif lalu teinget niki Raden. Kire-kire napi masalah niki Raden? Ketika aku diusir dari kerajaan, Ibu. Oh, peristiwa selain nike. Iya, Ibu. Beran. Nah, aku difitnah oleh Kakang Jagatnata. Telah menghamili Wulan Selasih. Oh, inget, Kak. Waktu mulai saq tefitnah, pelinggih teparan beselingkuh. Iya, Ibu. Au, laguq, au, ndeq saq percaye lalo lemen inaq. Eh, sai saq maraq nunu, Raden? Tenang bae. Apakah betul itu, Ibu? Maka iye kene, Raden. Ih, lamun araq ye maraq-maraq no jaq bareh. Tapi aku lihat cuma kalian berdua saja. Ke mana ayah, Ibu? Ih, side man ketaon nike Raden laguq. Raden. Keserengan. Lamun bae same Raden. Kakak ipar. Iya, Dinda. Bagaimana, Kakak? Perutmu sudah makin membesar. Dan aku takut, Kakak ipar. Aku takut akan fitnah itu, Kakak. Aku pun begitu, Dinda. Aku pun merasa takut sekali. Bagaimana kalau anakku lahir nanti bakal mencari ayahnya, Dinda? Begini, Kakak. Setelah anakmu lahir, bagaimana kalau kita bersama-sama kembali ke kerajaan? Tapi, Dinda, aku takut, Dinda. Bagaimana kalau nanti Kakak Prabu membunuh kita, Dinda? Tidak. Tidak, Kakak ipar. Aku tidak akan menyerah. Karena ini semua tidak pernah kulakukan terhadapmu, Kakak ipar. Bagaimana itu? Nun sampurane niki Raden. Edaq atau ndeq naraq teh denaq ane kerajaan niki Raden. Kenapa, Ibu? Ndaraq tes-tes denaq ane kerajaan. Tes DNA, Ibu? Au, tes DNA, maraq dokter nu. Ibu. Sudah, Ibu. Begini saja, Ibu. Laguq nane sampurayang niki Raden, sini mana nani pasti atau selesai masalah niki laguq ada sandi rumit anu masalah niki Raden, sering kedengah-dengah hiburan niki Raden. Tunggu, Ibu. Saya lagi sedih, malah kamu mau dihibur, Ibu. Ada sedih-sedih lalo niki Raden. Dinda, itu betul, Dinda. Aku pengen terhibur, Dinda. Baik, Kakak ipar. Kalau memang keinginan Kakak ipar begitu, baik, Kakak. Aku akan laksanakan. Terima kasih, Dinda. Apa pelinggih maq ya laksanakan niki Raden. Baik, Ibu. Aku akan laksanakan permintaan. Umrah niki Raden. Mangkin cilik ida kilini lima. Terima kasih. Boleh. Ampura ya, Raden. Ya. Bukan nama Raden. Mangkol. Aduh. Ambil. Nah, dulu tadi. Oh. Oh. Aduh, Putri, sampai mana kan susah. Ah, coba kamu periksa. Apa yang luar? Dia disuruh masak kembali. Mana? Ibu. Apa cakap dia, jorah? Ayo, silakan. Masuk ke dalam. Apa ini, Putri? Walau terlalu. Wih, nak tambah ini rusuh pun balik ada. Nani. Oh, aneh. Oh, aneh. Ampure Raden, nang mangkin ya berombok malik kancen niki Raden. Lamun wah ende ulan Selasih ya lahiran ya mangkin sere berat beban niki Raden daweg. Lamun wah melik lambi jejari pelungguh niki Raden. Uli waye teq lalo serah ojok mami. Entah saite tu anak jadi bapak niki Raden daweg. Nggih. Lamun maraq niki Raden daweg kaji ngiring. Adeq lalo jaga dende ulan Selasih. Nanti setelah, nggih, anak itu lahir, nggih, dan sudah tumbuh dewasa, nggih, baru kita akan pergi ke kerajaan. Oh, nggih. Mudah-mudahan sehat selamat, langsung inaq niki Raden. Terima kasih, Ibu. Lamun nine mangkin bijene. Lah, ya telakar ngawinan le malik kerajaan. Lamun ne mame, tetep teq ngawinan. Bu, angkat malik tiang mele ngawinan. Ayo. Nggih. Begini saja dulu, Ayah. Oh, daweg. Mudah-mudahan harus selamat nih, Mangkol. Mau. Mudah-mudahan. Kita selesaikan masalah ini dulu. Oh, daweg. Raden lamun maraq niki kaji ngiring. Adeq lalo sereminan rue niki Raden daweg. Tapi, nggih. Ngomong-ngomong ya. Nggih. Rupanya di sini kemana Icos, Ayah? Nah, leman no, leman bian-bian ndeq tang wah kaji, ndeq tang wah gitaq ini kira ade nembe aran leq lampaq lalo boyaq bagon. Aran jaq ie siq cereq lalo isiq dende siq ulan Selasih niki Raden. Muq tendiko tusan lalo boyaq bagon. Badeq kejatuh leq ujung ngegon lain. Kan aku sudah suruh kamu cari, Bapak. Kanggil, sampun tang petaq boyaq dateng to, rauh beleq. Oh, sampun aja niki Raden. Berarti paman pengasuh maksud niki Raden. Oh, iya. Oh, one, kayak nggak tahu tuh, tolong aja dong, tahun. Hah? Belum ada di telur tuh, untuk ada suruh nanti arwah tulah. Kakak tahun kan? Eh, wah, dia tahu arwah dari seberang. Arwah. Kalau begitu, Ayah, Ibu, oke. Tadi. Bagaimana aku akan Masih lalo boyaq bagon atau buaq kedondon jage niki, Raden daweg. Oh, begini saja. Sementare saq ngantoq anu antih ruen dende ulan Selasih niki saq lahiran niki, Raden. Mete bete be dulu adeq saq selemboran ruen saq rase sakit niki, Raden. Oh, Raden, Raden. Sementara paman pengasuh niki ndeqman hadir niki, Raden, kesering, kemudian dengan suara mana-mana ya. Sekerat-kerat niki, Raden. Kan tadi sudah itu. Eh, lagu kenyambuk niki, Raden. Arah. Giliran Ibu sekarang, Ibu. Aku kepengen dengar suara Ibu di sini. Oh, kaji. Aro lamun inaq pelungguh tidak ada nanu wah semeri udak jauh. Tapi aku pengen dengar, Ayah. Silakan, Ibu. Oh, Raden, kaji, Raden. Aduh, silakan. Ngirian, berobat berak seni. Laeq leq gawah doang, tuh araq bakit nani lapangan leq pelai. Halo, bakal. Adi. Apa, Kakak? Iya, madu gede cari. Ngoneq-ngoneq, Kak, engat madu gede kan maraq pokok Tanjung Luar, weh. Biarlah. Burung nuri terbang jauh di awan. Mana mungkin dia kembali lagi? Aneh. Aku bersyukur sekali. Aku beli belian sama ini pecahkan. Selamat, adik ipar. Berembe dia, paman demi. Baru sepeng dah belian. Apa? Sekali, Kakak. Wah, periksa tidak ke mama. Berembe sekali dengan ayah. Itu belian berembe. Iya, kan baby jari itu. Tapi itu ada penasaran sama bangkol atau balik. Mirip sekali dengan ayahnya. Betul sekali. Ampun ayah Raden, bija jari, dende ulas lasih niki, anu laki. Alhamdulillah, ciri berat, berat masalah. Tapi, pire kilo berat? Hah? Pire kilo? 3 ton, 3 on. Hebat. 3 on, 3 ton. Degodai kanan, untuk setimbang bendara. Hah? 3 kilo, 3 ton. 3 kuintal, 3 on. 3 kilo, 3 on. Baru anak jatuh. Ya kuni, ya kuni, ya kuni. Oh. Debak ya anak. Kelucuran ke. Aja. Ih, maka tak lucu lalu. Hah? Weh, masih nodak tolah, menoki. Pendek. Nangis, nangis. Milik, milik, oh, milik, oh, milik juga. Pendek, pendek, mansuk. Tapi ada nangis. Di mana ada getaan? Bare telah anda ketojer. Wah, wah. Pendek, sampai di sini. Lalu sangka. Besi meleh. Onyak-onyak masih nodak tolah nengih. Ibu. Masih nodak tolah. Kamu hati-hati, Ibu. Apa calon nangis? Apa? Kunti, kunti, bilin kunti. Darah. Panitia ndeq lupa anu. Henggi. Lupa, lupa panitia, lupa. Darah renggi, baik darah renggi, darah kunti. Wah, mate dagang renggi. Ah. Wah, mate. Iya, udah tekan lagi. Liman lain. Dede, boleh lokak, bari nangisan. Jangke nani iku berangin hidi sidi kakak. Oh, kan. Dene ngangaq lalo berketelor, wah, mua bayi. Allah tahu. Sehat, Dende. Lumayan, Ayah. Bagaimana itu? Asare tumbak sepelinggih niki, Raden. Laut. Ibu bidan. Oh, ibu bidan. Oh, ni. Uang potongannya poset ke? Ibu, sudah, Ibu. Ibu. Kaji. Kan kamu berikan belok pada ibu. Poset dengan kernani masih bentong itu. Apa ini ngomong? Apa ini? Mendek, aron dek kanggo e belianan ni. Bela lalu tanpa lengah poset, gunung kernami masih bentong itu. Oh, tentu barang tidak ngomong. Ibu bidan ngomong wati. Ah. Aro, Ibu wati aro. Ngomong bidan. Ade, ade sandi. Kelenggetan sandi lalu bidan. Baik, itu berbanding di, Ibu bidan ngomong wati, au. No. Ih, aroh, lagi tangke ngabidanan itu. Aroh. Aroh. Ya, pirang kalekak, kampung ni kalekak. Dan kau pendusta. Pirang kedohakalan. Apa kau? Mengapa engkau Mencintai diriku. Wanita, aku wanita yang aku Aduh, kelegetan, bangun bahan ni. Tetapi aku yang lebih dulu mengenal dirimu, mendapatkan cintamu. Tapi mengapa berpaling cinta dengan mengira banyak rupiah? Dia wanita, aku wanita, dia punya cinta, aku sayang. Seperti cincau merah menghiasi bibirmu, pagi kamu akan sore hilang cintamu. Seperti tajamnya kuku yang ada di jariku, engkau tinggalkan luka dalam hatiku. Engkau mainkan sandiwara cinta. Melihat dia banyak rupiah. Kepelingoq katelan, tengok kemelas bayi, kisian. Ih. Ayo, kembalikan. Nah, anak itu ke ibunya. Oh, nah, baik, tengok. Lah, boleh mana? Wah. Melingkah nangis niki, Raden. Sekali-kali niki, Raden, aneh. Ndeq ngeretok kolam odakmu, tiang. Oh, nek baik, ya, ngandan. Anu kunci kelas. Ayah. Haji. Iya. Terus apa raya ni Gusti Putri? Ndi reje topat temone. Bagaimana cara ayah? Bagaimana caranya ayah? Kita pergi ke istana ayah. Oh, ampure niki Raden Dawek. Lamun wah beleq ruan bidadari, lamun mangkin te lalo aturin ejaq mangkin tan bahwa bidadari niki bije nie Raden Jagat Kate jaq uli ndeq tebani, sengaq masing kode. Nah, lemaq wah lamun wah beleq jaq niki Raden, wah ye, anden wah umuran 5 taun atau 7 taun, baruq lalo serah. Maraq niki, kaji yaq ngiring niki. Apakah Kakang Jagatnata yang menerima? Uli ndaraq kadah, ndaraq kadah nek ndeq terimaq niki Raden, sengaq ruan kelus, ruan pemuaq. Ndeq naraq bebe-bebe kance mameq. Ndeq tao doang yaq tilasane niki jaq. Kalau begitu, Ayah, nggih, begini saja, Ayah. Oh, nggih. Ibu, begini saja, Ibu. Bagaimana kalau kalian istirahat dulu, Ibu? Oh, lamun maraq niki jaq Raden, kami nunas pamit. Kakak ipar, bagaimana kalau kami istirahat dulu? Masih otak. Tunggu, tunggu, aku akan memanggil Ibu Pak Wadi Jos. Oh, nggih. Berhubung Oh, nggih, dia tidak hadir di sini. Silakan. Aduh, wah, bidan seni pada. Wah. Baiklah, para pengunjung sekalian. Berhubung Paman Icos belum hadir di sini, saya akan coba untuk memanggil Ibu Paman Icos. Paman. Paman. Hei. Paman. Ah. Paman. Sai jaq meleleq-leleq, oh kan meleq Tuhan. Hei. Udah kembeq lain lalo, lain-lain itu, tak orang dengan tidur tiram. Rupanya kamu masih tidur, Paman. Paman. Eh, kedok kedai. Milik pirang, milik kendik, milik melong, kedok, aduh, balik-balik aku, saya pada sini. Paman. Paman, kamu dengar baik-baik, Paman. Eh, bener. Kedak-kedak, balik-balik aku. Kamu tidak dengar dengan suara panggilanku ini, Paman? Oh, yang tak kenalan. Dek, baik, saya jago. Satu ketika. Bagaimana, Paman? Hah? Di mana? Baik, Paman. Satu ketika aku panggil kamu. Sabar dulu, Arah. Aduh. Aku lihat kamu tiada di sini. Hai paman kami, cepatlah keluar. Aku sudah lama menunggu di luar. Bagus, Paman. Kamu segera keluar, Paman. Eh, pasang celana dalam, celana dalam. Aku mencari ke sana kemari, hai paman kami, cepatlah keluar. Aku sudah lama menunggu di luar. Kamu juga bawa. Paman. Kamu di mana, Paman? Di taoqnya taoq kaji niki. Heh. Sudah, Paman. Kamu jangan banyak bercanda, Paman. Kamu cepat keluar, Paman. Baiklah, maka-maka dateng ke lapangan Rubalik, kangkut. Halo, selamat malam. Merdeka! Lama tak jumpa dan tidak tiang lupa perkenalkan tiang punya nama. Tiang siq teparan aran Paman Licos, paling gagah ganteng di kebun binatang. Hai. Satu pengantin dah, dua tengah Licos, oke. Memang harus anda baik, coba-coba ngempoh. Kena mana jam? Tahun-tahun nyok laut. Gaji. Ya, apa terkendek rasa dadangku. Balik besuara nggih. Ye lebih lalo nyalin tiang. Tiang nunas maaf, beribu dan ribu maaf. Di harapan pelungguh sami hadir leq dodakan nika. Dait selapuq batur-batur tiang. Ye lebih lalo atau kurangan lalo pelungguh sami cukup paham. Sengaq selapuq niki baru belajar, malah masih rujak. Raden Betaoq, mari. Saya sudah datang. Kita benar-benar nih di sini. Papan. Nah, ini araq ongkat ke derek-derek sang pelambi jaga lain begitu tuh. Deh, ndeq jok pelambi, salah jari bareh tuh. Lawan lain terus di sini tuh, dojor. Beda-beda murah pedea. Mana ke dulu? Nah, lagu itu semua kan tidak mungkin, mustahil dia itu. Paman? Woi. Kamu di mana, Paman? Di sini tahu kaji. Lah, kalau lah penjaga nih. Ai-ai pun tidak beda dah. Ya, kau beda momon deh. Deh. Raden. Yang kedua naik. Yang penting saya senang mesaq-mesaq. Aduhai sang bidadariku. Kiai sini kita kebon belah. Ya, kebon belah daerah jajahan, Kelasingan. Mana ada masih negara lain. Lagu presiden. Padahal minggu itu, raja baru dia makan. Bicara aja jari, nanti dia tukang gendang jari. Eh, siap pasang doang di kau takkan itu. Tak mungkin air matamu kan berubah menjadi air susu. Coba pikir lagu ini, tidak sok pecah doang. Siapa kau besok jadi kau berjalan? Eh, sudah tak? Aduh, ini malu patung nama aja. Patung ini apa ini? Lah, telis ini. Nu keras angin ini. Keras angin ini, gitu kan, ya. Oh, saya keras ini. Campur ayam, mau nonton nih. Ini bangun kan, ya. Nah, ini bau bekalung, ini bekalung ini doang. Pada milih ke, lalu karena saja pada, iya, ini kau lega tadi. Pakai batur. Celana gede nong jodohan. Lu elor positif, dong. Aduh, tunggu baik. Ini kan aku tiba-tiba beda. Eh, ini. Ini gimana? Ini dulu. Mana? Berelok ya. Salah. Para ke berelok, ini saya berelok. Ane bani rame ini. Oh. Nah, ini dulu Rebo. Baru dulu Kemis. Mangga meruan pengurus Cimodok ni. Hei, tau ini mangkang sampai jauh sematu gede. Ini ngomong sesetoi. Oh, pasung ina-ina selu endah. Agak menina menjaba, agak apa karena endah. Mana bekewa anu anu. Menina batuk habis ini. 86. Anggota. Tuh, angkat tuh. Ini dulu lalu, balik-balik dong, balik. Kecewa, Pak. Salah sekediq. Bener-bener. Heh. Ini kan kecamatan. Hari Merdeka. Yaitu Pancasila. Coba nyanyikan Garuda Pancasila. Pancasila. Sorry, Ben. Terus, Bapak? Salah beda. Ini itu tahu. Bapak? Nah, jangan dulu, yang penting mari kita senang-senang. Paman? Paman. Coba teruskan Pancasilanya, Paman. Penyanyi kedung sanu, kedung sa. Tadi kamu sebut Pancasila, Paman. Ini yang pasal kompak keterek. Tidak ada-ada, telah taraf saya penerus aku bisa tadi. Mirip selamat. Mirip selamat, tidak kira meloncat. Makan bakso kan aja. Apa kamu bilang? Gara-gara selainan tangkung. Apa? Tangkung lainan yang lelangan 3.000. Coba kamu ke sini, Paman. Woi, kok kaki saya di... Campur ayam, campur ayam, Raden. Berarti jadi pelecehan, Raden. Kok sepatunya seperti itu, Paman? Paman Icos. Ini hari merdeka, kenapa sepatunya seperti itu, Paman? Rumah bodres, Raden. Mana-mana cepengan. Tapi sepatunya kok Salah. Lain sebelah, Paman. Kasih anu nih, tahu kadang masih ngepuh-ngepuh diri. Selama dia kepeh, langsung ke kemana, astoe. Nah, kamu punya ekor itu, Paman. Aduh, pasung ingat-ingat semua. Kenapa kamu sampai-sampai punya ekor, Paman? Kamu masuk, Raden. Masuk haram. Ini masuk haram, masuk semenene. Loh, nanti jangan, Raden. Coba ane tangga. Kurang ajar kamu. Kenapa kurang ajar? Kasih apa SD doang, aku sekolah ke main. Maka-maka beli tangkung, tangkung dulu, lelangan 3.000. Habis kamu yang tidak benar, Paman. Kasih ngajak meni-meni barang dia wah sekolah yang ke kauliah. Ke mana, Paman? Wah sekolah kauliah. Ini pada kotak keterek. Ada-ada kembali ke lelang barat, saya cepet terus itu. Aku. Apa? Cepet. Buatan kami. Orang kejadian mah. Aduh, no. Mula nak gagah bes undang ni. Apa lagi, Paman? Masih ngambil apa tu? Minum mana ni? Kamu bilang sundel. Aneh, bani pulang bentuk rambut merebut ni. Betul, Paman. Terus, kamu bilang apa, Paman? Mula nak gagah Raden ni, cuma ni kawin sandal. Ada dia jadi ratu, jak. Mejan setahun-tahun aja. Paman. Woi. Masuk celana dengan ketutupan luar. Masuk. Elor. Sudah, Paman. Hei. Kenapa saya harus yang Wah, nih. Sudah, Bapak. Wah. Nah, aku ingin tanya ke kamu, Bapak. Sepatunya sebelah ke mana, Bapak? Lagi nganti nyerek, Raden. Ayo, pokok serapet bae, slow. Sepatunya yang sebelah dipinjamkan ke mana, Bapak? Kemadian. Weh, aduh, ada batur daun lain sekawai. Kenapa? Batur. Bapak berakhir dia pelayan sekawai. Jadi kau mau jadi raut gendang, mau pelayan, sekawai kepanjangan. Bapak, kok bisa begitu, Bapak? Nanti kata dia, Bapak. Soalnya kawin dia, dia kejadian kena nih, gitu. Paman. Ade. Sini kamu. Makanya kamu yang benar, Bapak. Iya, lagu kemarin kehabisan kewaq. Apalah salah. Terus apa, Pak? Kaji Raden sampailah Raden. Bagus, Bapak. Bagaimana, Bapak? Apakah kamu senang, Bapak? Paman, Paman bisa. Bisa, Paman. Semai jari sangu endah 17 Salemano. Laguq bulan apa tuh dengan 17, ah? Payu bulan 17 Agustus. Kenapa, Paman? Bulan 17 Agustus. Iya, memang benar, Paman. Mereka jawab tertunda. Kamu sini, Paman. Sama itu. Lamun licin. Makanya kamu cepat. Angkat di depan kotak itu. Cepat! Aku perintahkan kamu. Tahu, baca kita malam Jumat, Bapak. Balik aku masih sama anu, gitu, jangan lupa. Oh, rupanya kamu sudah ngaji, Paman. Eh, maka aku udah tahu, no. Makanya kamu cepat. Kamu ke sana, Paman. Sebab pelajarannya di perguruan ngaji itu, Paman, apa itu, Paman? Unine Ibu Guru, ada. Apa? Unine Ibu Guru. Perempuan, Paman. Nggih, Pak Kuman aran. Siapa? Pak Kuman, kalau mau orang memang. Terus apa, Paman? Laguq icos, tiang Ibu Guru Pak Kuman, no. Ndeq kanggo tame jelo Senen, no. Jelo apa kok tame Ibu Guru nike, no? Jelo Ahad. Lamun tame ndaq kawih selane. Paham? Kan ndeq sekolah Ibu Guru, no. Laguq kere kawih belondong entan desa solah tulisan. Belondong, aku tame jelo Ahad. Jam pire ketame Ibu Guru Pak Kuman no niku? Jam 10 malem. Ini pulsa undangan. Laguq turut akhirnya lah kebingung selaku Ibu Guru Pak Kuman. Terus, Paman, terus? Mutelat 5 menit dateng ke gubuk korangan no, Raden. Kok Iya, kedatang metu tiap 5 menit. Itu mana kelak? Wah, kelado ngawis ibu guru man ngono. Nilai. Tame jok di dalem. Solah, aku tame meneh. Yang kecendung leq lawang eno, mau nepet lawang eno, geletek kau takut. Mau kecerit lolo, mau lemes. Lagi. Paman. Lagi. Memang betul begitu, Paman. Lah, sing lamun mak geletek kau takut, lawang kan dia kecerit lolo. Sudah, Paman. Sini, Paman. Iya. Aku ingin tanya sama kamu, Paman. Iya. Dari tadi aku manggil kamu, Paman. Kamu sudah ke mana, Paman? Wah, kaji lalo, anu, boyaq mangkung kaji saq bejilbaben, Raden. Wah, cai si ujan ngombe bejilbab. Kaji mangkung memang kan bejilbab, kuning ke. Mulia kerembot, laguq tulah iya. Musibah itu namanya, Paman. Begini, Paman. Ini musibah, musibah. Musibah. Ini puasa tuh, laguq salah jawab, Pak. Kamu ingin tangan saya jatuh ke kepala kamu? Ini kuat mele laguq musabah. Kurang ajar kamu. Makanya kamu diam, Paman. Angkat dulu, lagi sini dulu, aku botoh ini, anu. Lama dong kau. Hei! Ada balik kau. Kurang ajar kamu. Mereka kena bidan mari untuk tim mari. Coba kamu dengar, Paman. Kamu dengar baik-baik kalau kamu tidak mau sakit, Paman. Oh, ada ngomongin. Iya, Paman. Begini, Paman. Paman, begini aku sedikit cerita sama kamu, Paman. Nah. Paman. Paman. Hei! Aku tidak pernah melarang kamu bicara. Kurang ajar kamu. Tidak kurang ajar, laguq boro-boro mulai dengan siap, semendak buka. Hei! Sini kamu. Ada. Paman. Aku. Sini kamu. Nanti selalu beli nak kedodoran, kita sama-sama. Barang beli KPK 4. Makanya kamu kembali ke sini, Paman. Ada. Bagus, Paman. Wah, makanya bagus, no. Baik. Suka-suka hati saya. Apa lain? Deh. Paman? Lalu harus mama. Satu. Paman Icos. Satu, dua, tiga, anak bukan berongong. Lalu malah dia bukan bawa berongong. Ada. Ada. Paman, sini kamu. Segera kamu ke sini, Paman. Dari tadi celananya selalu begitu, Paman. Masih aja baru nyerang kamu, dia pun. Oke, jalan baik, mau makan-makan, Begini, Paman, agar lebih jelas, Paman, aku ingin tanya sama kamu. Kamu punya adik atau kakak bagaimana, Paman? Bedoe kaki lagu lain ni, nah, bareng amaq, dia nya seke amaq, dia lime amaq. Hei! Kenapa begitu, Paman? Banyak peluk-peluk langsung merebut muka. Kamu jangan bohongi saya, Paman. Yau, kepada ini. Datu nenek ni lime amaq, lasing Ini debel jok La Masia, basong inaq anu, selapuq debel dengan nyangkret, yang tahu ni lime amaq. Kalau begitu, Paman, silakan panggil adik kamu, Paman, lalu suruh menghadap ke saya, Paman. Ya, kamu. Baik, Paman. Silakan, Paman. Sila pencingah tahu. Eh, Neneq Kaji. Bahkan marwe jaran semege due. Eh, Kaji saran idung, wah toleq meni, ya lelah bagus sangkut. Jaran selan mah. Eges. Oh, reges. Mbe taoq bahasa reges. Reges. Iya. Melek, aneh. Eh, wah, kalau midah main baru, eh. Milih midah meong. Eh, anu, telong-elong. Juga pada long-elong. Apa yang meletup dengan wah lalu ngerakat. Ngeropoh ado saya awal pemilu lalu ngerakat. Boyaq acan. Jelap ati jelap. Araq balik tuh. Nih, wah dateng bagian beras PPKH. Telo mauq sekerik. Beras 10 kilo. Adeq ndeqman seneng idup molah gerak-gerak diriq mete. Adeq mate ngimpi. Aoq, aneh menagak. Jelap ati jelap. Oh. Hidup kami milik anu nih, leq kantor camat. Torana, oh, bener pucuk-pucuk mana? Ya. Nah, araq kakaq kono, Dil. Hah? Mbe taoq? Mbe. Aduh, cedokaqan. Halo, Beb. Halo. Muah. Ih, muah. Supaya kapan? Jos. Angkaq maruen ngipin cakar gomong dulu. Jos. Mai, aruan mai. Ya, kena nungkak masalah. Jos. Sai bae epeng semeton jari menelur. Sai ni, Nak? Hah? Sai ni? One paling gagah ganteng di kebun binatang, tahu dah? Iya, mana? Ini Koki Alis. Hah? Koki Alis. Koki Alis? Oh. Mbe mulai baru? Rase wah kiai. Mbe? Mbe perlu jaga kanak-kanak. Kanak pawai. Apa jari ngono? Panitia. Anu. Laguq ndeq mauq ngeneng. Tetap iya, mene-mene kelege jari panitia. Oh. Laguq memang kanak TK. Hoi. Angkat keduk kancuk. Aneh. Biasa tau motor. Hah? Nukte ni nak menganakan ni. Aku ni, no. Ate, ah. Oh, daraq. Lalu, lalu nanu, lalu buacan. Akan ndak di pelaluan, Bang. Aku ni baru, no. Aneh. Hah? Leman kanak TK, oh, terus? Kanak SD, pawai umum meno. Apalagi saq SMA apa dah, no? Hah? SMA apa dah? SMA apa? Hah? Kita, aku buka sekolah dah. Nah, sekolah saq sekeq, due, telu. Oh, saq no. Oh. Oh. Boleh SMA apa tu? Hello, ni belum. Tadi dia bilang kata kotak, kerek, kumis, penuh. Hello, no. Menu-menu prekengan. Prekengan, klasingan. Menit, ndih. Hah? Sengaq leman TK sampai SD, sampai SMA. Tahu, terus? Pinaq diriq jari penganten, pawai. Kanak-kanak, maka lu pada penerusan. Mele meno. Anak pasung perakulan kawin, oh, kawin. Kawin dini nu tidak diperbolehkan sama pemerintah. Oh, meno jadi? No, ada yang tahu. Kata kamu rasa gitu lama. Jadi, dia apa kota? Sidik ke daun. Dia apa kotak dulu, gitu. Pada nana otak dulu. Lain pada. Cos. Ah. Wah, dengah lagu saq kene Ku Bujang Anjing Kecil anu. Hah? Wah, lagu pemulih, pemulihan SPK. Ai, sudah itu. Elor jebrot. Coba rapetan kan besi semprot. Hah? Coba rapetan semprot. Soalnya. Salah. Teleman uang dengan angka. Keparak kene lagu, lagu kene papur. Hei. SPK. Ku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Oh. Heli. Oh, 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 oh. Wow. Tahu? Tahu. Heli. Oh, oh, oh. Kemari. Oh, oh, oh. Pas. Apa pas no? Jawaban, pas jawaban. Ah, oh, ah. Siapa? Ah, oh. Ku punya anjing kecil. Ku punya anjing kecil. Ku beri nama Heli. Heli, kemari. Ayo lari-lari. Heli. Heli. Ini, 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 Pak Soke. Heli. Mele medo. Tiang, tiang. Kenapa pasung kena gonggong? Ndeq. Apa? Solah neno. Solah. Oh, ah. Ah. Oh, ah. Pinter. Ah, oh. Ku punya anjing kecil. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari. Gong, gong. Nilai turun. Kembe. Terhadap gong, gong, gong. Aneh sih, aneh. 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 Racun. Gua punya anjing kecil, ku bernama Eli. Eli itu. Eli itu. Tahu bakso untuk lu, oke? Petang itu ke bakso. Saya berjuruan. Saya mulane. Aku dulu nah. Kawan. Ku punya anjing kecil. Ini mata mati itu. Hah? Mau kawan apa, Sung? Mau tahu tuh? Ada sini, ada. Ada lagi tuh. Kau pegang, ha? Ku punya anjing kecil. Ku beri nama Eli. Eli. Heli. Ayo lari-lari. Oke. Kenapa, Paman? Coba barang ke bakso, Raden. Apa? Barang ke bakso, Raden. Jauh, ada dia bakso, Raden. Ada dia bakso. Ini siapa, Paman? Sejujurnya saya mengatakan barang ke bakso, Raden. Hah? Barang ke bakso, Raden. Kurang ajar. Apa yang Codok sana, codok sini. Aku. Oke, aja. Paman. Oke, baru. Hah? Paman itu, sini kamu. Hah? Apa kamu bilang tadi, Paman? Anu, Raden. Sejujurnya apa itu, Paman? Demi masyarakat kaum beleq selapangan maning besaksi paran ke bakso, Raden. Kurang ajar. Bakso, Raden, ajak dia. Tuh, paran. Kenapa yang saya antum, Paman? Iya, Kak, dan bakso ngaji salima amaq nene kena paran ke bakso, Raden. Oh. Apa lah, aku lipuk saya kata arang enak. Kamu jangan. Berarti ngajak dia uni, nah, kena. Terus, Paman? Aku sebutannya. Baik. Kamu saksi kali. Yang ini siapa ini, Paman itu? Ari Salima amaq eno. Haji Raden. Oh, ini adik kamu, Paman? Iya. Iya. Siapa nama kamu? Reges, Raden. Siapa? Reges. Paman Reges. Diam kamu. Makan bakso karena tidak makan pojok. Sudah, kamu ke sini. Paman Icos dan juga kamu Reges. Paman, kamu tidak ingat, Paman? Gamaan. Ih, bukannya ini, Tuan Purti, kenal. Ini kita diusir, Paman. Wah, balik. Ibu Kamu ingat waktu kita diusir di kerajaan, Paman? Udah selain pupuk, lagi ingat lagu. Bisa lalu. Dari biji kaki, tak bener lalu. Tapi beratus dia lepas. Hoi, Jos. Saside kupang nano di. Paman. Aji. Nah, ini yang aku mau cerita sama. Oh, nggih. Kamu ingat waktu kita diusir oleh Kang Jagat Nate, Paman, di kerajaan, Paman? Ah, muka kajian kan kerja. Waduh, mati Pak Lodin itu dulu, Raden. Kenapa harus saya, Paman? Campur ayam, Raden, sareng erosi. Nuna campur ayam nih, Raden. Sai jari niki? Ini macam-macam, saya sampai ke dulu, Raden. Ibu, masa Ibu tidak kenal, Ibu? Ampura ya, Raden. Sereminan dua. Bija sanak pelungguh deniki, anu gagah, anu ganteng, anu nenek kan. Aro sere beleq niki, Raden. Sere percis maraq rum, maraq mamiq belaq niki, jaq. Aro. Ndeq bine maraq ruang dengan niki, Raden. Percis kaji, Paman Icos. Kamu ke sini. Kamu ingat anak ini? Yang aku dituduh selingkuh dengan ibunya itu. Ini yur-yur sakit ya, Pak. Proses dituduh. Kamu ingat itu? Ini anak. Ini anaknya Raden, kakaknya Jagat. Lah. Anak semeton lamun makan lain-lain dengan anu. Delap lalu samelesan. Sekarang ponakanmu sudah besar. Sudah saatnya kita membawanya ke Kakang Prabu. Tapi sebelumnya, Kakak Ipar, apakah Kakak tidak ingin memberi nama? Berhubung ini belum punya, bagaimana, Ayah? Ampure niki, sampun tadi dengah ruan. Ipi pengerasan Dinda Wulan Selasih niki sesuai kance pesaingan Raden Bijen sanak pelungguh niki, Raden. Coba kaji buka ruan kitab saq setoeq niki, Raden. Saq yaq ne nyocok, saq pantes, yaq ne pesaingan niki. Andin ke piaqan ne aran sembeq pesaingan Raden Jagat Kelana niki. Oh. Nggih. Sengaq sesuai kance impi Sang Putri Dewi Wulan Selasih niki, Raden. Kakak Ipar, bagaimana, Kakak? Apakah namanya itu Jagat Kelana? Betul sekali, Adik Ipar. Baik. Itu nama yang cocok sekali buat anakku, Adik Ipar. Baik, Adik Ipar. Bang, sini. Ya. Adik. Kamu ke sana, Bang. Ah, kamu mau ke sana. Tapi tidak terdengar, masa tu. Ah, udah gawe ati. Paman, sudah. Baca anaknya sudah, Paman. Ingat? Ini. Ini kita sedang lagi susah, Paman. Ini. Kita diusir dari istana, Paman. Kamu Raden, cara pengganti panggung. Ayo. Adik Ipar. Bagaimana, Pak? Adik Ipar menghibur kami semua di sini. Baik, Kakak. Sini, anakku. Silahkan, anakku, menarilah bersama pamanmu. Sepundi pundi lili ari bale kumah. Hadirin yang berbahagia, Raden Jaya Kelana kini akan berangkat menuju ke kerajaan. Tenanglah, anakku. Lagi. Kamu kuajak ke ayahmu. Ajak. Lebih cepat, lebih baik. Lamun wah maraq niki wah berusia lebih leman 7 taun niki, Raden. Wah taoq ni ie salaq kenaq niki, Raden, siq pije jari sanak pelungguh niki, Raden, taoq. Sebaikne lebih bejat, lebih solah niki, Raden, adeq saq lebih aru-aru ikaq ni. Tuan pije jari saq wah beleq niki, Raden, taoq. Campur ayam, Raden. Kenapa, Paman? Kaji ngiring dah, Raden, taoq. Ini anaknya Kakang Jagat Nata. Iya, bijil si Raden Jagat Nata ni. Laeq waktu Ndeq dua nyampe-nyampe kita lina. Weh, ini yang jadi permasalahan. Ada dua. Sudah, Paman. Diam, Paman. Mari, Paman, juga kita berjalan. Jalan menuju, menuju. Terima kasih. Cepat. Tiang atas nama panitia kecamatan, mohon maaf sampai di sini. Terima kasih. Inilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kru siap sampai pagi. Tapi panitia bilang, "Oke, sampai di sini." Terima kasih. Terima kasih banyak. Sekian, wassalamualaikum. Nih, warga nanti. Lalo rum dengan jogang kan ulas lalo nanu. Ye lawan dengan jogang je. Wah, guys. Wah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.